Утюкелене хеге сакасер информационный программан коррегот биринг табун Максим Березин. Айсен Николаев мосту тугунан федеральный агентстволарга кепсета. Дровиларнан качактар жон имбеликке тахсытыгар уларийлар кирихтере. Барта халбан аналистан хаяныгин полное обследование и курдуги им болар. Онтан комиссия некалена хабыт. Таттағы жаройдыр күннерігер аға көліне албан атын үйедетер бір тәғай тәрәхім болды. Қыратық та болды. Хатыр бір кенеген оға ақтың демет бөбі еге еге ағы тұхынан үлен ағыла бұпыт. Үліне үрігі тұрур моста Россия қотығылу үлінге өттін Магаданы күтті қол боқтақ, онны қотығы сол сүрін ұтағынан болықтақ ден Ильдархан Айсен Николаев Рия Новости агентства тігір бол бұд пресс-конференцияға ехтіндерді. Үліне моста тігір Ленам, қалымы бүлі федеральны соллар кәлелілер, Демир сол бар, үріс онна салғын портары үлілілер, онна бөдің республикатаға соллар тікселілер. Айсен Николаев әппетіне мостаны 2-тіңінші сүйтбевер сылға сағалатыққа, 2-тіңінші сүйтбевер сылға өліға керектіғ. Бұйға дойдылық тоқтырғыр кәкке соқығыңға ұлар елар керділер, қайық-айысқаға саңа сүйренлер балыларын Иван Яковлев үй студиотты қолбонын кепсир, Ваня тылы еқі беремін. Максим Утюки хэм. Ахсыниттан қазды саңа соқуын үлелән сағалаты. Бір бастықынан дойды бұра бұтылыстываты күйіске жайыр, оны жаттақ әм Том Спиегер үсәме әбекілерін берді. Ол құрды кенгері тардыр кейі ихер әмі прегабалин ұрыну ғарытыр тапенда дол, оны тропикамиддиен қарақ қапылаты үйәтілебет Спиегке керен көңіл атыламат болам. Бұ әмінен томынан соқуыны кеген тұран әргеммек кейі қолымнай кодекс 234 статиетінен әппетінәске тардылын сөп. Ақсыне тағылар елар өсі табарғы сығына болы. Бұйтан кекке табар маркировкала ғатыланықтақ. Бұн үне бұра бұтылыстыға саңа сүйрәне баруба бұғытынан келлер біт болығына, сыл бүтеге қиыттан бұлғытшылақ болы. Бұ әкраңы көстір табардырғы ол егер дұхуға масына көліғетігер үліға кетер ұтуер таңасқа фотокамераға контрафакт дәлебетін ден сылта маннық маркировка керді. Маныға табары оңырын тахарачыларға күхінан атылырмаға ғынларға ороскота болу ден эксперттер сабағалылар отчетуғар сына ме үрдің сөп. Өсі бір ұлар үй сотовай телефон сим-картатын күтті себәстек. Урут сотовай оператор сим-катығар таз дойды шифрын сүрер әбет боллағына бүкентен ұла сим-картаға Россия бәлеті сұрылуым. Саңа кербет ұлар үй себәхе туханашыларғы сотча білі соғар әрі туханна өліхеттерге көжістәқтік жайы. Манысерге от тілі бүрін ұа бейгін туханашыларға транспорт, экологическай кылағығыр кәкке олары екерді. Маны дағытан әтті қаусел бәқ олары үгес күрдіп, келер сыл маңнайғы егер болуға. Максим? Ваня, етіндерін ең мақтана бұд, онына сосының салғы бұд. Саңа сылттан бұдару бейларынан қатшақтар жон имбелікке тақсыларығар олары елар керектері бұтығынан Екатерина Аммосова кәпсейді. Уан сылтан бәттәх істері бұқатын мөлттен Клара Григорьевна Кулгаған иккіте әпіресілден тұрар. Білігін сағаның әне түйі ұғы арарырығар аппаратары абырыр. Оның үйіз группалақ имбелит болан медицина қамығыятығар бұл бербергілді олырыр. Сас баттан арас ғыры обырғу арақпаққа бұлыр боладен қарастар. Кулгақпын дегіне отан оны инсулабытым, инсулбын әмекірділер. Дорубията ағыран сылғы ортотынан сүйбе бір түңіншіптан тақса кейі анал қамығияны ағыр. Оғылыр үксігер нербелері ұйылғалыра кебірақ, итеніне түріқтіреттен ириннях болан мұхуғыралылар. Улыған жан ұңуақтыра сүйуақтыры ғалжар, тымырдыра бұстан сүріқтыра қам тұтан өр әмтенелілер. Аңа 500-сағын бәйістен үйе оғыларға бараларға рағығылар, онтан оған жандарға әме бірғынларыттан тұтылық тақы. Жаманыға медицинскі көрі үйінер сылтан арғи судырғы ванна жәнке болу. Ол әбетер білеген ұлыған жанды ванна оғылару бір қалғыбынан бербергелілер. Аны ол ұларыян тұстығынан ара-аран дұрубияларын көрі әқтірі. Ұрыт қолы бұра оға ұрыда ұлыған жанды
ограничениями тухунам болрата, оно бирге оценкалыр, гыналыр, ырахатар дагата, билеген келер хылтан, оно баратын борустой дохтах, оно уточнение бар болухтар дах. Чопчулур чолкайдыр үле атын дөрүттех, бүнине ырах ки сайбыланетын сурьян баран, ыңырдахтарына төхтүрген келен төттүрү тары катайдан арам. Ол аны тоқтон имбелике тақсы уанна оны бігергетей документа бир серге уанна кейнен толырылуған. Отчетугар абраны әтебеттен оғытын арылан келбет күн күбей ие Нина Сафронова санатын әттем. 2 сағаттан имбелит күйі уаннағығын туалан хамығияны ағалылар. Барты қолбан аналистан қаяныген болмай обследованиеті үйкірді кейін болыр. Онтан комиссияны кәлін ағабыт. Кенеделейін максимум білдір. Билигин икки недиеле боллагына келер сылтан мууга чууга суук уанча хону кихинен барыта быхарылыын сөп. Дуруобетнан хатчыктаах жоңго саңа жахал туата көжүүе же итиндик болуктаах. Екатерина Мосова, Жолус Иннокентиев, Чукускай. Жоруйдар күннерін Черчиднен республика үрдінен арас тірәхін барар коллаборатта аттаға өйдюбіт, сүгіреевіт, үйетітевіт ден байынны патриотическай аян улус кеніктен сағаланна. Ақ өліне Албанатын үйетітер тірәхіні Вера Матвеева сырдатар. Үтеке әнін эфирге тақталуғын сонынлары. Тынча 904-дан бир сыллаққа, бу кырдалтан, охтоқтан охтума салақтан саннама ден бар жондырын алғынылынан таатта әдеркен олаттары едойды көміскелігер аттамыттары. Күн бүгін кенелер сырдық аттырыгар. Өйдюбіт, сүгіреебіт, үйететебіттен баянный патетческа аян улус кенеттен сағаланна. Беги дойдубут жона корсун саналарынан, улуччу күстәх майгаларынан. Кенелер маннык корсун бүгіні оңырбуттарын әйләқ бүгінгі сүйірбе бері сүйеға үтчата әме ол солынан ине дойдыну, жонларын сәргелерін тустарғар олырорду, үләлерді, геройду бүгілақ майгылақ болалырғар ананар. Аян кыттылақтара улус ихиня керебелге сирдеринен бойбой местелерінен сүгірен астылар. Бир маннык сирінен олог жаға комнаны хайыстылатын үләхеттерін күйінен тұлылыбыт кыйыс кібере болар. Маннык сквердер бұл тәрілікті, қағайсыпөне тәрілікті бәйтін тұтутынан ағаяқ болу дейсен ұйвын. Оның бұл республика дағаны, улус дағаны бары тәріліктелергер үтіе қолу бұр бұхытынан бәйге көрөбіт. Қаз бірден әлі құрсың олаттырын бойбой соғын үйретті, сәлігі сұраға соғы сөппіт саллағатын көрдіңір ірдебі үлені ғыты, кәнчәрі чаққа терді аян сүрін сұруға. Олба сәлі туынан ағар дейін олаған проегілі тәхі жабыт. Онты қайбы баста күтімеға түміктен біте. Антон кратик таболлар. Хатер бир кинген ога ахтын демет бобеге эти агы тухнан үлен халабыт. Именге албак тун чылыкта хагеройскай то продуктор болбуттара, олен бихал темене талдыбыт, олен алту хабар арыгындыбыт. Жоқса онтан именге оан кио кие күттібіта. Оны атыры білебәттер, тоны бие архивтар еқан сахамет алты кейіні болдыбыт. Тығынча 211 ағыз күнне ақ түн салғанан барбыт отта сәреттен көйі көтерленен келбет, онына сәрет олан ор геройды оқтыбыт құрсын бойыттарға үйе сас тұқары мақтанар сүгіруер ұты кесті ақпет. Ие сер иннігер оқтыбыт геройдар өлбек көт, жон нор оттығығар өрүйтін тыннақыт. Манан бүгінгі берені түміктүйбін эфирге көрсе қадері. Бүгінгі бері бітігер Севескей Союз Герои Федор Хлопков ола Роман Федорович Хлопков ұлжыттыр. Роман Федорович, өте кәнен? Өте кәнен. Жоттан Федор Хлопков оттан кені берген үташытын әлбақ кейі саға әрекет білер болықтақ. Оныттан әйге жек әргенгі түхінан ғырдатан ағын өте әйге білер білер бітінен 11 ол болықтақ, да? Бұл ағауы тәріктен Тыннағы келден кәлін әріген еттен кәлін ағысы ғоны түріп біті, ол әрін үнек көғылағы әті. Әйінен бігі декенгі ғоны ғоны. Ол үйін бұлан ебі геройыне бол біті. Ағыт әбіпкі сөз герои, ебіт героиыне. Онтан сендер біті ақсаны білген 15, онтан бұланнан қос сендер үйбек ке болылыр. Лоққан әбіт әбіпті. Онтан кіне Не үйетіктер өттір нәхе өтігі ескет болар болдаған. Жа оннан аңыт түгіт әдіяғаты аймақтар болан. Төхі мұстан де бұл. Федор Хлопков ағын өйтетті. Бұл ағыбыт туғынан әлбәқ кенегелер тақы бұттыра.
документальный кинелер, урлор, кохонер, бахтер, а он да серия, хайдер, кемигер, и хистен така, средства массовой информации, как очерколор, статьялар, бахтер, така, утерн, аркуптан, касыган, Дмитрий Васильевич, культура, быть Николай Федорович, охлопка, он бил бы Николай Федорович Охлоков, а потом тоже книга не театр бы то, брат бы Илья Федорович Бир, книга театр бы то. Он это он бил бы куда бы, где куски там халан улусалар, бил бы театр на атналлар, сухогруз тиксидем бар, он креска дяя тревит, дубутур, а вот тревит сирвер, камилеса тархирикер, креска дяя ортоскулота, герой Охлоков, а потом сюгер, он этих помборов, кине бибрапут Александр Петрович Охлоков, школы директора, были неанглые лидер. Раз курактивилер был отдых у тыга, гибуджин у тыга. Он там был кенник, который сел игр Россия там, а вот Атанан, твер курака, он на ее российской то крахтеги были, мастер-дитер. Бумантен метод пастурила, мастер-дитер, чаще бей саха, но ротен крахтеги. О крахтеги не было на Александре Костовинесе Акимов, он на Коприану Юрии Паспиреста, он на Ронике, на мастер-дитер, Пизерасия, Хакерин, Кенигерин, Андо Декенигер, он на Ледес Пиджондер, и не на мастер-дитер, Андо Декенигер. Он там был арсиегер, холинаю традиционный зарболлар бие агутатыгар. Роман Федорович, биякелен отчитавын мақтына бұд, мұнаттон халгы сетихилер бағар. Білеген реклама ол кәнеттен марны сонундары кеп сеқпет. Үлюлеген тұтуға албыннаппы граждандар күхалғаларын бұхарыға саңа механизмы толыбылалылар. Кежені тұтуқтақ бұд. Вы бастык хвая вот он Ленина 31 тюгерена робит, до декабря был битарех бит. Бүгін аммаға Хүлбалта квартиралах саңа десі вайтын үрілақ бұғыға түрділер. Предприниматель олаттар кин кора дықталарығар кебес отын бор босқыдың әттілер. Тұстуынан жарғырағын, манна бас, бейді көйдім, бейді құттордым. Манна меселе хиякмын бағардым. Соннор салгыбын, өлюлеген тутуға албыннаппыт гражданнар кыхылғаларын бұхарыға саңа механизмы тобулалар. Бұтуғынан бір негалар сия партия Генеральный Советин Президиумын анал рабоча білеген салай атчыта. Госдума депутаты Александр Якубовскай Республика правительствадын бір сәйтілін Владимир Солдау күтті күрсіюге әтті. Ақсыны 15 күніттен албыннаппыт пашық тақтарға компенсацияны төлірге саяпқалары қомуықтара, иннекетін 2 ындыфыл налогуттан бос қолынуықтара. Сүйістет дольшыққа семейір бастықы өжаратын жетігер компенсационный төлібір бері әні сағылын ұқтақ. Федеральный фонда өбінен қатшытын аны бейесі финансирамен өтінен оны тағанан бұл үйілбек өнігер федеральный фонда наблюдатының сөйтігер әме өсі үс жияға оны компенсационный өпаты берілер бұпырған көректі ол семейір бейес оны үйіз жетігер, онына монолитстрой кес өйтірігер. Онтон өкті бүйонсылғарын аммыт автострадаға өр кәміне тұтылуға қатыр бүджі үліға кейірді. Өлілеген тұтылуға кейір бүджон күйтілі күлістерін тұттылар. Әбейегі 2017 сыл ақсыны егер келдерек тәқтіреті, онтон 2016 сылғы көр бүттірі. Джі күлістерін өрілік бүгі майгыға бір негалары сия партия Генеральный Советин Президиумын аналар бөші білон салайатшыты госдепутаты Александр Якубовскай тұттырды. Сарбақтағым бары деп, бейі оланы 2 хыл кәдістеуіт, 2 түнші өйтті ұлттан. Онтын бары білелерін күрдік ол бұл сарбақтағы информациялар әлбәқтір әзеде. Ол үйін арбақтағым бары деп. Бүгін ол мұт үйірді бұт ағай. Бүгін ақ передачы тұтты бұт, онытын дәлші формулиня барып бұл.
Артика онна яна кыгынгы солларынан торур транспорт уйгун улатынларын бердилер. Ол курдук Артика солугар ухун көлттен орта қалыма улухун кырыны сатыгардері 10 тоннаға ияхыннақ темир көлелерге сыды көңілленне, онтон яна солугар батағай сайды қайысқатынан қайырда онна чөрімчен әлектергер хүрбі тоннаға дері ияхыннақ масыналы сылдар болулар. Сақа информационна агентства тігар Артика соллары тәлеттехетінлер бітінен контролны бериверке кәнеттен уйгу көңілләу еттер. Онна аяннатчылар бейбелеріттен сеттометіне тейтчі сылжақты ақтар, Артика солын ларионық предприниматель көрерістер онтон яна сола жаңы тағы участыққа кирсер. Коммунальный хайствага естек боллаққына сыл бүтер деретелерді күні пене ағылы бат. Тустақ акция ақсынни бастығы күніктен сағаламыда. Онын естек жон бір егер коммунальный өңеғытын төлі оқсын ден ыңыралар. Маны тағынан коммунальный өңені кемегер төлі онына сүйірбе бес бұрғанның төттірі ұлден саңа жылағы программы өлелер. Сыл ұстатак көтетуйте соқ төлі әнеспет ехе соқ онына ақсынни ойдағы төлі бүрі төлі өбет тұғанатшыларға сүйірбе бес бұрғанақ кэшбэк акция ыйтылар. Ахсыни отут күнгер хас бидди улус коммунити плазбут участогар күнүс участка кыйлах бгарылар. Улус ай бир тоначи кыйлах болар. Нюрбок оратыгар саңа кателіне тұтылған үліға кирдем, же от коммунальны қағайстывата манның әбиеге аңмыңна гидін тұтта. Ол курдук саңа кателіне ирбет тонға оқсуыны оңырба, же анның ирербетден специалистер білетілдер. Бұ саңа кателіне олық жаға коммунальны қағайстыватын инвестиционны программатынан тұтылынна, саңа биек отуттан тақса чағыны жені медиктер әтте желерін онына икі ұхияны сылағынан қачыяр. Я мкашной паркатгер, я барта сибеттим нейден ирибетти на волла. Отом инникетин дагане манны кабиектери килдерер бланда. Бут инвест программа утер иди кайска эбиетине тутулла. Икитинча 19, икитинча сүрбебе сылларга қарбық жерлерден граждандары көхірі барылынан бүгін аммаға Ленин ұлысатығыр сүрбалтта квартиралақ саңа жиесі вайетін үрліғақ бұғыға түрділер. Салғы олу нөйгі төте тәстәк 36 квартиралақ жиесі вайетіні әме бұ ұлысатыр ұрықтыра, саңа жерлері нит строй қатчақтамы деп пенестәк тәрілті тұтуға, маны сәрге бұйылғыттан әмес чыпчылған бөтін Соморсын деревнелерігер бұ программандан саңа таз жерлер тұтуларын сағылықтыра. Кизени тутухтахпут, бубасты гвая утен Ленина 31 тюхеренеравит, до декабря битер был и битерехпут, он Ленина 66 путен февралит тан тюхерехтахпут. Тон короб гукуду или нергет дахту баратурар, тумны девакка одно подъездно джелер болалар. Переселение программа тунан би договор бутунан октябрь гвитерехтахпут, октябрь битерехтахпут. Билігін кемінің сколаға оғону әргетчі сайынларарға жылу халлар сұнтар бардоңығар, үнкі фольклор әргетігер ұхиялар. Сейлі ұлыста қарспандемі кәпсір. Бұқұрдық бардоң осколатын саалатығар мәлде көпсүйір тұйығындағы қолынан оғылыр кере әйгелін алты халлар. Сақалды матыптақ тетим ансамбыл сүрінің күхіттерінен екі бөліққа арақсан түйірдоңығы қабылдар. Анкира ман улахан классол тангатта бир гаджан тенгуруй нахбулупат бахтартага та коракка баранин күлән гран приволн арте каварлар путевка нылбупат. Салаячи Юлия Эремеева Каспивди турарар үнкүләре камсаныллара төрү түгәскә олоғурбут киң солталақтар сүрүңерини у сүнкүте жөгәй айыга сүгүрүү курдук аптарскай турарулар кехине абылыр күстәктер. Кадерин хадирин итәгәлләгә писахалар. Ол итегәлге арасын күйлер мен кирелдер әбдіде. Дерің байыз қоған нақтыр қолы бұрыд. Хәр генің өй қолы бұра айылар, жонға жолы берелдер, оның үрелдер ден тәлдерді. Оның ол түгені қайдарымен үнкүйіне қайда құрдыр өвіндемен сүріңерін дейден үнкүйімен қолы бұрыд тағарымды. Бұ осколаға джен сақалды тыңнақ оғылару етен тағарарға жылу халлар. Ол күрдің сардаңа фольклордай ансамбл етілләтчілері жабырғағы олың қону норғатырыларын уастан түхәрбәкке толырылыр. Манна жарықтанар оғыны хақалы әйгеға ұғыярға өйеретер, әлбәк арасына ротыретін белі бейін. Халай ачы бар мақталмен әтекпін бағарабын.
Бу икки улахан бөлөк өрсыллах үлелерин титихите туох пар нагарадалара бу көрдөрүн юкке тураллар. Отонже бу манны барытын көрөсылжан белиети көрбүтүмген. Бу ыяхнах тыяхнах тахы Корея коракка ытыллыбыт народтар икердыларынагы динамической банджуден фестивалга кыттыларын ген туттар быттар. Сардаңа онна тетим бұстыспат сетімнәқтер. Бир тетимге ұйдаран текихилері үрді тұрдыңдар. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Обсыстванная палата ігінен үлелір, што не так ден ұрытығар кепсеттер клуб очаратта мұнняға болан аста, бұсырыға клуб челеттерем, Сақа Сергей Лүлікел бет жон туғынан кепсеттілер. Сылын ақсын республика бітігер, хеттонтан тақса тұғынче мигрант келер, бұ кел бет жон соконы кеспеттерін тұғығар обсыстваннас орола улақанын ұйдылар. Мұнняға лымыт әтейлерін салғы үл түмәнге бұлас орғаттарығар тексерер, маны сәрге бүтін Россия тағын рот фронығар ұйтар саналақтар. Санатар боллаққа што не так клуб челеттері мұст Олла қарас әгеттігер бар қығылғаны еңен тоңын ұрыталылар, тоқ мәхеддер бағыларын бұхаралылар. Құрқылығы өте ЕС ұлықтақтыру кенілер мигрантен ағылы баттар. Ол кенілер Россия ғараждандығыр тен көрдік бір аптақтар. Ол еген кенілер күтті бұл еменіне мигрант бұл батақ дендір күтті үлілерге. Ме тұспа көрін ада, онында федеральный бұласқа, онында общественный палатаға тұрушымыз. Беге Россия керер бұлақтарына бұдан Россия культуратын, Россия тылын, өте тылын білер бұлақтақтар ден бұпростыры беге тұрушылық бұдан. Өбігі өгістерігер олығырын предприниматель олаттар кейін қорад жақталарғар кәбәйі собатын бор босқа түңеттілер. Тәрәң Евгений Тойтонов сұртта. Хасырды 10 часқа бау жоқта мұттырәңе қорад жақталара өзсі ағыз часта мұсты бұттар. Ақсыне ұй амдам тымнытықтан салды баққа, қалың ғочарыққа тұран бор босқа олығы орсы боларға тексен үйерен көтен сақат әңе соқ болулар. Бұл деті үш кейлі құрдық барды, наға чүйе. Білім барамын сенлер бәр жарығынавын наға чүйе. Потому что өрібілге хамай чөчелер, асастылар, әбет бұхараллар, именно жақтарға генаналылақ бұл шөй бай әтерілің ұрбық құт мероприятия наға чүйе. Бейі қолығыр пенсионердар ең қамнас бұлғы әт уақыт кірі болды әді. Енегін амандық басқа берелері, қырынды берелері наға чүйе. Баянайдақ жандыр, баянай халығыттан кәйетіттен бәрістақтары деп ғорат. Маннық кәрең ардарғар дек қаду, маннық бұл соғытық, маннық жақталарды. Қорат кәрең ардарғарынан әдер предпринимателлер төрдөнші қақул кәбәйі онына мәңе қаңала сабатын үстүй кейленден үллерін тымны ғоньер кәйтін тәңе мәхәт жүктен түңәттілер. Охотный двор мағығы онына сайдар плюстен аяр бәлөк компания атыттан баянай сыла түміктенен әрерінен бігігі маңдық акция қаяты бұд. Именно кейі балықта атағына, бұлтта атағына жонығар, әргетігер бәсектақ, бәсе тұруқтақ, сақа үге. Ол ең олыны тұтуғамыд бігі бұл акция көрат кәрі әңардарығар демет тұрғатты бұд. Бүкі ғуләйін бұлчыт алчыт бұлар-талар кейіте соғы жақталларға жәчақчы бәләк болла. Онан олаттар еңнекетін дабысағыла ғынларын салғыр сана алақтар. Аны тұран ақсеннен рәмұңғырдан маттар, бүкінлерге республика қыржағас бұлчыттарын честер сұрыптақтар. Оның тағынан тетірлі зоғында концертін ұрық бұд. Оның болағына кері билетін сыналақ пристерен өтіқ бұд. Ағы оның ақылан күрізір масына тұруға, қакер квадрат цикл, оның болағына саалар, өте бен өкілілер, өсенін мончу, капкан, өсенін топ барда бұл жүккен адылағыр. Өте ұташынығы GPS навигатордағы, спутниковай телефон. Баттақ жоңға ұлыған түхілге ақсыны 19 ғығыр бұланнымыд. Атада әтеріне артайғы оғыта баянайдақ боллағына ол кеғеттен әме үлі тұтуырдақ өттік қаралақ желеғі. Евгений Тойтонов, Жұлыстан Иннокентьев, Сақатлы бейнеті, Жүкускай. Манчары ойнюларын черчетінен ғорны ұлығын осколаларын көріқтегілерігер Сақа спордың төрет көріңнері келбіттері қабылы қамысқа атау ойнюлары қотығым нағығыры онына қапсағай. Бүгін бәдігісті ағы оспортивіне осколатын сағалатыға. Қапсағайға бейттен бейір, сұты кейсілер болан астылар. Ұлыс 9 нәхелегеттен 11 оскола ғолар кәлі тұстағайдалар бүгін аттан 3 бозырағынан 15 яғанға президенттері ұлы чемпионлары бұхар яқтыра. Мен атыт кейліға тұстауын, тұстуынан жарғырауын, манна бас бейді көйдім, бейді құттырдым, манны меселі еқпін бағардым.
Вона хапсагайга и киспинки сел джавым бастыковын. Магар гараска киси утим, онна хибалтек кирага тустуту. Де оголор бараксаттар. Тура табине, туран хапсагайда халлар. Волаттар судья сибистуок турун кытта. Тенге тустан категоратани хэллэ. Вес батаска бед бекке. Кетемагайда хэн турбакка. Кем тугус атырынан, кайдак кыхтагынан, кыйын түргенлик баарсалар. Бу манна 2-3 5 жылда оголор кисе хаджалар эме баалар. Аннан хем бир белети көрөр болдук бете. Үчөй оттор баалар, аннан дальнейшем хем бир көрө хаджамат. Ондук жоттон команда бутун турур болдай. Оттон 2 хаста турур болдай. Манчарга. Оттон туго элбок болдор болду, жарышыйдан эс хаста. Ата ол 2 хаста болгара, ша пока белди бека турур дек када. Утвердишки мадак была, он то. А то какие составы были, Антон, какие составы трогал по городе. Он там был биллерге, спорты сенер отчилили. Саха сенер капсула федерациятан, кубан кудах тэхитиле. Бэддигэс тэхэ кюйтэбит. Уанна, саха коддуре хитнер кампания. Эхэ хитни субаталаах баскэхэнява. Бэхэ фирге кюйтэ. Мэхэймэ тускоймэ хута, бэддигэс тэхэ горнай. Сонун нормальныктар, кёсё хадирэ.